Rüyada belge görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Belge görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada belge görmek. Belge resmi belge görmek, bir arkadaşın ya da ailede birinin evlenmesine ya da tapuyla ilgili işiniz olacağına işarettir. Okuldan belge verilmesi, hiçbir zaman uğraştığınız işlerin yolunda gitmeyeceğine ve her alanda başarısız olacağınıza işarettir. Resmi belge görmek. Devamını, rüyatabirleri kitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.